nta phaijan kai uido tau ti prasoro greatertipraland ro sano wansaro ni yak hai ab torbi kha tor oro bini weight kom se kom 35 ba 40 nai bo oro asugui tong ang kangke ko nai nai di yak ang berama bai an yak phun khula cameraman bo ma hing thangi ko yak kli tong khani tamkang kisa phandai romani bai toke lamsago norom chasanano tinini video hekaba tinini update ngake tipro belai keno te hekbate baralange tonakete matai mano hne sing deli no te khanai tongmaka te osrai hekaba 12 বছরনি বয়স hekaba boje matai mamane mohote matai ajagani bisingi te khoroksa media hekabate jorani news ni owners bo belai khete nagongmani te proshno khakeo jago greatertipraland hekaba sini tipra hastebo onekte sadok pitok khajeki tongmani tipra sarok oboni solution dokta tongni naro nisangka inke osrai saka hai hne aje mohode matai manai omoni solution rokto tuda tongang to kamke saime kho toba ang ani matai nyo ang sangine koni saka ga jagani bisingi jorani news ni hekaba media hanai sapiuka peusa nangni ni matai be hekaba kokro pon saka afrun ken greatertipraland ni bagi hekaba kok sadi tei tiprasa hamkra ni bagi kok sadi hne o kok sing samani khanaka ge kuboi da o matai aje manai sarai hekaba bo greatertipraland ni bagi bo kok da sano sayetei tuda manno manja hekaba lokro kabang mate sumo aijak bo kuboi da saiman hne te jara saksori hamia najangnai rogote bobai thangai najeki manotei o je bo matai mamani omo kuboi no jodi se senga kake bo tan kata hekaba sorobo bahike asugui bahike rokoi tongmaka video full naidi hambai nrok joto nta phaijan kai uido tau ti prasoro greatertipraland ro sano wansaro ni yak ni khaknani tipraland ro sano abno tui thuya mungsanglai tongpai khabli na nta bo tiru saka abono tui la kun phanda saka babano sajaya ta phaiga sanai da abairok ma ti prasana phiok di haita abairok sura samanyo ba hai ga sing sini house ma tongla kha nei tong bui sono khobolu tongpai kya aba borong par khlayan ta abairok ta phaiga sainai du ma sa haita mas haimana le ta 35 ba 40 nai bo oro asugui tong ang kangke ko nai nai di yak ang berama bai an yak phun khula cameraman bo ma hing thangi ko yak kli tong khani tamkang kisa phandai romani bai toke asuk sigla pai pa asuk nang pa ya asuk sikin phano bola Kak Mwtai aba asuk hile ko aba asuk hile ko mali chini mokolo se bono asuk no phano sesh pra sabang phapro ke kotoma aba ko kg ro nang antas aba to sung semi ta kg da kana afro 2 kg semi aba hairole teu 1-2 kg la nang pani ble na aba jatai hiling nai ble ga bo te hilu asuk sikin no pa pre aba mokol ro tonga jaga mokol ro chino tongu kisi chino tongu oh tai kono nang la